Qhai zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg uas zoo siab ntau hnub no tau rov qab los ntsib nej nyob rau hauv kuv Tuam Lauj channel no dua ib zaug ntxiv. Es nyob li hnub me ntawm no ces kuv yuav los nrog txog me dab neeg kev hlub peb tiam. Nyob li kev hlub peb tiam ntu me ntawm no los kuj yuav yog ntu peb kiag lawm thiab. Yuav muab tham piav txuas ntxiv rau ntu ob uas peb twb tham tso tseg los mus ntawd lawm. Es yog li ntawd txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, thov nquav huv thiab coj cai yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg los nrog kuv soj qab taug lw koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv txoj me dab neeg kev hlub peb tiam no seb kuv ho yuav muab tham tau txawv txaus ntshai, lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Nyob rau thaum uas Nkauj See los yog tias Paj Yeeb tuaj nrhiav tau Tub Yaj los yog tias Nraug See ntawd, ces Tub Yaj los yog tias Nraug See tseem tab tom txhib taws nyob rau ntawm qhov rooj na yom. Ces Nkauj See los yog tias Paj Yeeb kuj tuaj txog rau ntawd ces Paj Yeeb kuj tias, Nyob zoo leej nus. Ces Tub Yaj saib zog ua cas muaj ib tug ntxhais hluas nkauj tuaj txog rau ntawd, thiab tus ntxhais hluas nkauj ntawd zoo nkaus li nws twb kheev pom qhov twg los mus dua lawm. Ces Tub Yaj kuj txawm hais tias, Nyob zoo tus muam, koj tuaj los? Li ntawm no koj tuaj no muaj dab tsi os? Ces Paj Yeeb kuj txawm hais tias, Twb yog kuv txhob txwm tuaj nrhiav koj ntag. Ces ua rau Tub Yaj kuj xav tsis tag thiab nws kuj xav txawv thiab, nws kuj tias, O, li ntawd koj tuaj nrhiav kuv no muaj teeb meem dab tsi os? Tub Yaj kuj txawm teb li ntawd rau Paj Yeeb. Ces Paj Yeeb kuj txawm hais tias, Tsis muaj dab tsi os, twb yog tias kuv muaj ob peb lo lus xav tuaj nrog koj tham xwb. Ces Tub Yaj kuj txawm tias, O, li ntawd es koj muaj lus dab tsi nrog kuv tham os? Ces Paj Yeeb tias, Lus ib co lus txawv tag zog, es yog li ntawd koj puas xyeej siab nrog kuv tham thiab no yom? Ces Tub Yaj kuj txawm tias, O, kuv ces tsis ua dab tsi, kuv nyuam qhuav mob yav tas los txhib tag no ces tsis tab tom kawm khaws tas no koj tuaj no xwb, kuv ces sij hawm muaj ntau li os. Los ntag lauj ces Paj Yeeb kuj txawm tias, O, li ntawd ces nrhiav qhov chaw wb mus zaum sib tham yom. Los ntag lauj, Tub Yaj kuj xav tsis tag li. Tub Yaj nyob nws hauv tsev los cia li muaj ntxhais hluas nkauj tuaj nrhiav yus li no, ua yog peb cov me tub mas ua li no mas haum siab tshaj plaws li ntag cov phooj ywg yom. Ces Tub Yaj kuj txawm tias, Li ntawd kiag, ces kuv nqa ob peb yav taws no coj mus cia tso na, kuv nrhiav qhov chaw ntsiag to rau wb. Ces Tub Yaj kuj txawm zuag zog cov taws ntawd nqa pov kiag rau puag tom lawv lub txhab taws ntag. Ces nws kuj txawm nqa tau ob lub tog tuaj zaum rau nkawd zaum. Ces Nkauj See los tias Paj Yeeb ntawd kuj txawm tias, O, ntawm tej no tsis zoo tham, wb mus tham lwm qhov yom. Ces Tub Yaj kuj txawm tias, O, ntawm tej no xwb mas yeej tau kawg li mas, es mus tham qhov twg? Ces Paj Yeeb kuj txawm tias, Ntawm tej no qaib npua coob coob tag zog, koj puas khoom li, koj khoom no ces wb mus nrhiav qhov chaw ntsiag to nyob rau puag pem tej ntug teb ntug zos, es mam li sib tham pem xwb kom ntsiag to xwb, es thiaj li tsis muaj tib neeg los yog tias dab tsi tej hnov qaib npua tej hnov ib co lus na yom. Vim tias cov lus ntawm kuv tuaj tham rau koj no nws yeej yog tseem ceeb tshaj plaws li. Es li ntawd koj tsis dab tsi no ces koj nrog kuv wb mus nrhiav qhov chaw ntsiag to mam tham lus. Thaum no Tub Yaj thiab Paj Yeeb nkawd kuj txawm tuaj rau puag pem hauv dej nyob rau ntawm Tub Yaj lawv lub zos no ces nyob rau puag pem hauv zos no yom, nws muaj ib tus pas dej loj ntshiab si ntws puag rau puag nram qab zos lawm. Ces Paj Yeeb nkawd kuj txawm taug tus dej ntawd rau puag pem ub, nyob rau puag pem ub ntawd ces puag pem hauv dej ntawd ces nws muaj ib lub hauv dej tsag tsag na yom. Ces nkawd kuj txawm mus rau puag pem tus hauv dej tsag tsag pem lauj. nkawd kuj txawm mus zaum sib tham nyob rau pem ntag. Tub Yaj ces nws kuj zoo nkaus li nws kuj xav xav hais dab tsi rau Paj Yeeb thiab. Nyob li ntawm Paj Yeeb los nws kuj xav hais dab tsi rau Tub Yaj thiab. Ces thaum no nkawd kuj txawm mus txog rau pem, ces Paj Yeeb kuj txawm hais tias, Tub Yaj, ntawm no xwb mas yom, tej zaum ntawm no yuav tsis muaj dab tsi lawm. Ces Tub Yaj thiab nrog rau Paj Yeeb nkawd kuj txawm zaum nyob rau ntawd, muaj ib lub pob zeb loj loj nyob rau ntawd ces nkawd kuj txawm zaum nyob rau ntawm tus pas dej ntawd na yom. Ces nkawd kuj txawm zaum sib tham ntawd, Paj Yeeb thiaj tau nug rau Tub Yaj hais tias, Ab, tus nus Tub Yaj, zoo nkaus li kuv twb keem pom koj dua qhov twg los lawm mas. Ua li ntawd koj puas xav txawv li cas thiab? No ces Tub Yaj kuj txawm tias, Os, koj los zoo nkaus li kuv twb keem pom qhov twg los mus tiag tiag. Nkawd kuj txawm sib tham li ntawd ces Paj Yeeb kuj txawm hais rau Nraug Seem hais tias, rau Tub Yaj hais tias, Ab, Tub Yaj, kuv muaj ib zaj dab neeg mas tu siab tag zog li, nyob rau lub neej tiam tag los. Seb koj puas xav mloog, yog tias koj mloog no ces kuv yuav piav me ntsis rau koj mloog no. Kuv tuaj ntawm no ces twb yog tias ob hnub tag los ntawd kuv niam thiab kuv txiv pheej mus rau tom niam tais thiab txiv lawm, es kuv pom koj ua teb nyob rau ntawm qhab kev ntawd, es kuv saib no cas zoo nkaus li tus neeg uas nyob rau hauv kuv zaj dab neeg ntawd lub ntsej lub muag muaj ntsis thooj zoo nkaus li koj. Es kuv thiaj li xav hais tias yuav tuaj nrog koj tham seb koj puas yog tus ntawd no ntag lauj. Ces Paj Yeeb kuj txawm hais li ntawd rau Tub Yaj, ces Tub Yaj kuj hais tias, Os, li ntawd thiab, tib neeg ntiaj teb no muaj coob coob leej kawg nkaus li os. Es ntshe kuv tsis yog tus ntawd pob. Ntawd koj kuj sim hais koj zaj dab neeg seb kuv txhais puas laib. Kuv los kuj muaj ib zaj dab neeg tu tu siab nyob rau lub neej tiam tag los thiab hos. Ces Paj Yeeb kuj txawm hais tias, Ob, li ntawd thiab, li ntawd ces kuv yuav muab pib xws li ntsais ntawm qab no na. Ces thaum no Paj Yeeb txawm pib os. Paj Yeeb kuj txawm hais tias, nyob rau hauv Paj Yeeb tus npau suav ntawd los yog tias zaj dab neeg ntawd, Paj Yeeb tus hluas nraug ntawd muaj lub npe hu tias Nraug Seev no, ho Paj Yeeb lub npe hu ua Nkauj See. Paj Yeeb thiab Nraug Seev nkawd yog ib khub hluas nkauj hluas nraug uas sib hlub tag zog. Thaum kawg nkawd tseem sib tau ces tus hluas nkauj ntawd thiaj tau mus yuav zaj lawm. Tshuav tus hluas nraug nyob ib leeg txom nyem nyob rau puag tom qab no. Thaum uas txog rau lub sij hawm nws puv 120 xyoo, thaum uas nkawd tseem sib tau ntawd, Paj Yeeb los tias Nraug Seev os, Nkauj See ntawd kuj quaj tag zog. Nws thiaj li cog lus rau nws tus kheej tias ib hnub twg los yog tiam twg nws yuav tsum los nrhiav kom tau Nraug Seev, hlub Nraug Seev. Pab rau tiam no, tiam no nkawd sib hlub kawg nkaus, ces sib tau lawm ces cia rau lwm tiam mam li los sib hlub. Ces Nraug Seev kuj tias, los tias Tub Yaj kuj txawm hais tias, Ob, koj zaj dab neeg muaj li ntawd thiab, kuv los kuj muaj zaj dab neeg zoo li ntawd thiab tiag. Ces zoo nkaus li wb zaj dab neeg no zoo sib xws nkaus li mas. Ces Paj Yeeb kuj txawm hais tias, Koj ua siab ntev tos, kuv muab tham kom tsuag kom tiam log tso, es koj mam li txhais seb koj puas yog tus ntawd. No ces Nraug Seev kuj txawm tias, los yog tias Tub Yaj kuj txawm hais tias, Ua li ntawd mas koj kav tsij muab pib tsuag tsuag mus, kuv mam li tos mloog seb zoo li cas. Ces Paj Yeeb kuj txawm hais tias, nyob los rau muaj ib hnub ntawd Nraug Seev thiab Paj Yeeb nkawd tau mus ua si rau puag peb tus dej tsag tsag nyob rau ntawm ib lub zos nyob rau puag pem hauv roob ntawd Puag pem hauv zos ntawd kuj muaj ib tug niam dej tsawg tsawg loj ntshiab si thiab. Nws kuj txawm mus zaum sib tham ntawd thiab sib kam quaj hais tias, tiam no sib hlub kawg nkaus los cov laus tsis pub sib yuav ces tso lwm tiam los yog tias ob khub hluas nkauj hluas nraug ntawd sib hlub, yog tias tus hluas nraug ntawd yuav thiab hlub tus hluas nkauj ntawd thiab no ces kom nkawd sib puv khiav mus nyob ua lub neej ntsiag to es kom tsis txhob pom tej niam tej txiv tej xyoob tej ntoo ib puag ncig ntawm no, es thiaj li tsis tu tu nkawd lub siab. Ces tus hluas nraug ntawd thiaj li hais rau hluas nkauj hais tias, ntiaj teb no loj thiab dav tag npaum no, yeej tsuas muaj ib qho chaw rau wb los nyob ua txij ua nkawm xwb, es koj tsis txhob poob siab mog, txawm tias zoo li cas thiab los kuv yuav ua txhua tsav txhua yam txhawm rau koj, es yuav tuaj coj koj los nrog kuv nyob ua kuv niam tus nyab xwb mog. Thaum no tus hluas nraug kuj txawm hais li ntawd rau tus hluas nkauj, ces tus hluas nkauj kuj quaj tag zog. Ces nyob los rau ib ntus tom qab ntawd, tus hluas nkauj nws nyuaj nyuaj siab thiab nws kho kho siab tag zog, ces nws mus liaj mus teb os los nws seem txog tus hluas nraug ntawd tas li xwb. Ces nyob los muaj ib hnub ntawd xyov yog ua cas tus hluas nkauj ntawd mus mus txog rau puag nram kwj ha nrad, ua cas txawm muaj ib tug tub hluas Hmoob zoo nraug ntxiag thiab ntag, muaj tso thooj li tus hluas nraug ntawd thiab. Ces tus hluas nkauj ntawd kuj tsis xav ntau, zoo nkaus li tus hluas nraug ntawd thiab ntag. Ces tus hluas nkauj ntawd kuj txawm hais tias, Au, yog koj sav thiab ntag lauj. Ces tus hluas nkauj ntawd twb tsis paub hais tias tus hluas nraug ntawd uas tsis tab tom ntsib ntawd yog zaj xwb no, es zaj yees los ua tib neeg xwb no yom. Ces tus hluas nkauj ntawd twb txawm nrog tus hluas nraug ntawd sib tham, ces zoo nkaus li tham haum kawg nkaus, thiab tus hluas nraug ntawd ces nws tsis yog leej twg, nws ces txawm yog kiag tus hluas nraug uas ob hnub tas los ntawd nyuam qhuav mus kiag tsev xwb, ua cas hnub no txawm sis rov qab pom tseem tuaj tso ntawm no lawm. Ces ua rau tus hluas nkauj ntawd zoo siab kawg nkaus li. Ces tus hluas nraug ntawd thiaj hais tias, Wb twb sib tham tau ntev no lawm, ces los tso hmo xiab 15 kuv twb coj koj los nrog kuv nyob tag lauj. Ces tus hluas nkauj kuj txawm hais tias, Tsis muaj teeb meem os, nyob tso ntawm koj xwb, ntawm kuv ces kuv tsuas tos koj lo lus no xwb os. Ces tus hluas nraug no kuj txawm zoo siab hlo. Ces tus hluas nraug no kuj txawm tias, Ces kuv tuaj ntsib koj li no xwb, es kuv rov qab lawm, npaj kwv npaj tij, hnub xiab 15 ntawd kuv mam tuaj coj koj no ntag lauj. Ces tus hluas nraug kuj txawm rov qab mus lawm lauj. Ces tus hluas nkauj no kuj txawm tsim dheev los rau saum lub dab ntub no, los tias saum neej no, nws ib ce tawm hws tag, nws xeem los ces qaib twb quaj pom kev lawm. Ces nws ib ce tawm hws tag, nws xav tsis tag li hais tias ua cas tus hluas nraug ntawd twb hais li ntawd, nws twb hais tias nws mus li ib ob lub hlis nws mam tuaj no, ua cas txawm sis pom nws tuaj hais li ntawd thiab. Ces ua rau tus hluas nkauj no kuj zoo siab hlo hais tias zaum no yog dim kiag txoj kev nyuaj siab lub siab no mus lawm. Ces tus hluas nkauj no kuj txawm npaj tos thiab ntag lauj. Ces thaum no nyob los txog hmo 15 ntawd, ces thaum no tub Yaj kuj txawm tias, Tau lawm, tau lawm, tau lawm, hais li no xwb kuv to taub kawg lawm. Kuv txoj dab neeg ces zoo nkaus li koj txoj ntag. Ces thaum no Paj Yeeb kuj txawm hais tias, Li ntawm no koj kuj sim piav koj txoj seb puas zoo nkaus li kuv txoj thiab. Ces koj hais li ntawd thiab, koj los zoo nkaus li ib tug neeg kuv twb kheev pom qhov twg los mus dua lawm. Es li ntawd koj sim piav koj txoj los seb kuv ho puas paub teb koj li cas. Ces Cub Yaj kuj txawm tias, nyob rau hauv nws tus dab ntub vog Suav ntawd, nws kuj muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug sib hlub tag zog thiab. Uas thaum kawg tus hluas nkauj tau ncaim nws mus yuav zaj lawm thiab. Ces tu lub siab kawg nkaus, nws lam nyob ua lub neej loj los kus, nws mam li ua ib siab mus yuav poj yuav sev. Txog thaum kawg nws thiaj li puv 120 xyoo ces nws thiaj li tau mus lawm. Thaum uas nws mus txog rau pem kev khaub lig, ces nws thiaj txawm nyob pem tom tus hluas nkauj ntawd. Nyob los rau ntau xyoo tom qab no, tus hluas nkauj no kuj txawm los raws rov qab los txog rau thiab. Nkawd ob leeg ntawd kuj sib nco kawg nkaus. Ces tus hluas nraug ntawd thiaj li tau hais rau tus hluas nkauj tias, tam sim no koj twb los ces wb rov qab mus thov dua ntaub dua ntawv tshiab, rov qab los yug dua tim tshiab mog es nco qab ntsoov tias tiam twg los kuv tos hlub koj xwb. Ces tus hluas nkauj no kuj txawm hais tias, ua li ntawd tam sim no kuv twb loj lawm, ces wb mam li mus thov dua ntaub dua ntawv, mam li mus yug rau fab niaj lwm tiam es mam li los sib hlub dua mog. Ces thaum no nkawd ob leeg kuj txawm mus thov ntaub thov ntawv rau puag saum saum yawm ntxwg. Ces nkawd kuj txawm mus hais rau yawm ntxwg tias, yawm ntxwg, koj tso wb mus ua neeg tso ntiaj teb, koj muab tsis tau daim ntaub daim ntawv zoo rau wb, wb mus lub neej ces nyob nrog kua muag xwb. Es yog li ntawd tiam no wb rov qab los txog sawv ntawm no, wb rov qab los thov dua ntaub dua ntawv kom tau daim ntaub daim ntawv raws li wb lub siab ntshaw, es wb rov qab mus ua neej nyob tso ntiaj teb mog. Es li ntawd thov koj ua yawm ntxwg koj ho muab kom tau daim ntaub daim ntawv txij nkawm rau wb, es wb rov qab mus yuav lub tshiab es yuav sib hlub mus kom txog ntev ntev kawg nkaus li. Ces thaum no yawm ntxwg saib mus saib los, ces yawm ntxwg thiaj li tias, ua li ntawd, cov ntaub ntawv ces kuv yeej yog tus tuav kawg, tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws ces yog neb mus rho nej xwb, seb neb rho laib daim twg ces au daim ntawd xwb. Ho nyob rau ntawm neb ob txoj koob txoj hmoov ces kuv yeej paub tias tej zaum tiam tag los neb tsis sib tau, tiam no los ntshe neb yeej yuav tau lawm, yuav sib tau raws li neb lub siab ntshaw lawm es tsis txhob poob siab mog, es kav tsij mus xeem ntaub xeem ntawv es yuav npaj mus, kuv yuav muab neb xa mus tag thiab. No ces thaum no tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug ntawd kuj txawm tau mus xeem ntaub xeem ntawv nyob rau tom chav uas rau cov ntaub noj ntawv haus ntawd ntag. Cov ntaub noj ntawv haus ntawd mas pawg peg lug, lawv sab tim tej phab ntsa zeb phab ntsa tsua los phab ntsa tsev ntawd xwb lauj, pawg tig lug tim tim xwb, daim nplawg ntias saum tim. Ces nkawd kuj mus xaiv xaiv tau ob daig, ces nkawd thiaj li nqa los mus os. Ces thaum no Paj Yeeb kuj hnub hnub ua cas zoo nkaus li yog tiag tiag tsis muaj ib qho yuam kev kiag li. Ces Paj Yeeb thiaj li hais rau Tub Yaj tias, ob, li ntawd ces koj txawm yog tus ntawd ntag puas yog? Ces Tub Yaj thiab Paj Yeeb nkawd kuj txawm tias, es nws puas yog koj tiag no ces Tub Yaj kuj txawm hais li noog li ntawd rau Paj Yeeb ces Paj Yeeb kuj txawm hais tias, yog kuv kawg, tus ntawd ces nws txawm yog kuv ntag. Ho nyob li ntawd tus hluas nraug ntawd ne nws puas yog koj tiag tiag? Ua cas koj thiaj li paub cov lus ntawm no thiab zaj dab neeg ntawm no? Ces Tub Yaj kuj txawm hais tias, zaj dab neeg no nws yeej yog kuv zaj uas kuv rhawv ntawm kuv tus kheej los, ces thiaj tsis li tsis yog kuv zaj. Ces Paj Yeeb kuj txawm tias, Paj Yeeb kuj txawm khawm nkaus Tub Yaj thiab quaj quaj rau Tub Yaj tias, ntsej muag siab phem cas wb twb los sib, twb sib hlub tag npaum li no los koj yeej tsis qhia rau kuv paub hais tias koj yog tus thiab. Thaum no Paj Yeeb ntaus ob peb nrig rau Tub Yaj. Ces Tub Yaj kuj txawm tias thov txim thiab, twb yog tias Kuv tsam tiam no kuv yug los ib tug neeg txom nyem, ho koj yug los ib tug ntxhais muaj txiag nplua nuj, es kuv thiaj li tsis muaj cuab kav tuaj nrog koj hais lus, es kuv thov txim ntau mog uas kuv tsis tau qhia koj hais tias kuv yog nws. Txawm li cas los kav liam puas tshaj, cia mam pib mloog lawm tom seb nws ho zoo li cas. Ces thaum no nkawd kuj txawm sib tham zoo siab kawg nkaus nyob rau ntawm tus ntug pas dej ntawd. Ces nkawd kuj txawm sib tham li ntawd txog ces nkawd kuj txawm los mus tsev lawm lauj. Nkawd kuj los ob tug yam uas zoo siab luag ntxhi thiab nyias los mus nyias vaj nyias tsev lawm. Thaum no Paj Yeeb rov qab mus rau tom Paj Yeeb tsev los tias rau tom Paj Yeeb lub zos. Ces Paj Yeeb zoo siab kawg nkaus li uas nws tus dab ntub npau suav ntawd muaj tseeb tiag. Ho nyob li ntawd Tub Yaj los nws kuj zoo siab kawg nkaus li thiab hais tias nws tus dab ntub npau suav ntawd yog muaj tseeb tiag tiag. Li ntawd txij ntua thaum ntawd los ces nrog seem los tias Tub Yaj ntawd cia li hloov pauv kiag los mus ib tug neeg coj tus thiab tsim txiaj kawg nkaus li. Nrog seem los tias Tub Yaj ntawd ces nws yog ib tug neeg nquag puag thaum me los mus lawm. Ces txog hais txog kev noj kev haus ua liaj ua teb xwb ces nws yeej tsis swb leej twg li lawm. Ho nyob li ntawd Paj Yeeb los nws kuj tib yam nkaus thiab, nws kuj hloov pauv kiag nws tus kheej rau qhov tias muaj tsis tshuam tub nkeeg ntawd na yom, ces nws kuj hloov kiag los mus ua ib tug neeg nquag kawg nkaus li lawm thiab. Ces nyob rau lub sij hawm no Paj Yeeb thiab Tub Yaj nkawd kuj txawm ua nkauj ua nraug tau ib yees lub tog xyoo tom qab no, ces ua rau nws txiv leej pej xeem thiab ces paub txhua nrho lawm hais tias Paj Yeeb mus tham tus tub txom nyem uas nyob rau nram lub zos sab ntshav. Ces thaum no cov neeg zej zog no thiaj li tuaj hais rau Paj Yeeb thiab Paj Yeeb txiv hais tias, Ob, niam hlob thiab txiv hlob, ua cas tag ntuj no kuv sib pom neb tus ntxhais mus rau puag nram lub zos roob hav qhuav. Zoo nkaus li nws mus tham tau ib tug hluas nraug nram sub, tus hluas nraug nram no mas yog ib tug neeg uas txom nyem kawg nkaus li, nyob rau ib tsev neeg txom nyem xwb. Es li ntawd neb tsis paub tsis pom li los hais tias neb tus ntxhais tsis tab tom mus nrog tus tub hluas ntawd, tus hluas nraug ntawd nyob pab nws ua liaj ua teb nrog nrad lawm. Ces thaum no Tub Yaj txiv kuj txawm hais tias, Ab, ntshe nej saib tsis tseeb xwb pob, puas yog tiag mas? Ces thaum no cov niam txiv laj mej pej xeem ntawd thiaj li tau hais tias, Tiag tiag ho, ob hnub tas los ntawd kuv kuj mus rau nram lub zos roob hav qhuav thiab kuv kuj pom koj tus ntxhais thiab nrog rau ib tug tub hluas Hmoob rau nrad mas nkawd tuav tes rawv xwb ho, thiab mus qhov twg los nkawd tham luag ntxhi xwb. Es kuv kuj ntaus nqi tsis tsawv tias tej zaum koj tus ntxhais mus yuav nrog tub hluas ntawd sib tham los yog li cas no. Es kuv thiaj li hais li ntawd rau koj xwb. Yog tias ntseeg thiab tsis ntseeg los nyob rau ntawm koj xwb mas, seb koj puas soj ntsuam seb li cas xwb. Vim rau qhov yus ib tug neeg muaj txiag nplua nuj, tej txom txom nyem ntawd ces yus yeej ua tau thiab mas. Yog tias nyob rau ntawm koj xwb, ho yog tias nyob li ntawm kuv no ces yog kiag kuv tus ntxhais tiag tiag kiag no ces kuv xav tau kom yus lub neej los zoo li luag teb luag chaw, ho yus tus ntxhais mus tau lub neej los mus tau lub neej kom vam meej xwm teb xwm chaw thiab, es tsis txhob mus tuav koj liag koj hlau li ntawd. Yog tias tsev neeg ntawd mas txom nyem kawg nkaus li, niam txiv los quav yeeb thiab ces nyob rau ntawm koj ua txiv xeev laus xwb los tias nyob rau ntawm koj ua hlob xwb, lauj. Ces Peeb txiv no mas muaj lub npe tias Nkaj Tswb no. Ces Nkaj Tswb kuj txawm tias, Koj niam, yog li cas tam sim no cov niam txiv laj mej pej xeem no ho hais li no thiab? Nkaj Tswb no mas yog tus thawj txiv tswv zos nyob rau hauv lub zos hauv. Ces nws yog ib tsev neeg uas nplua nuj kawg nkaus li. Ces nws kuj txawm nyooj tib suab li ntawd rau nws tus poj niam. Ces nws tus poj niam kuj txawm hais tias, Ob, thaub, kuv los kuj tsis paub thiab as. Kuv nyuam qhuav hnov es cov niam txiv laj mej pej xeem no nyuam qhuav hais li no thiab xwb, kuv kuj tsis paub tias zoo li cas thiab. Cia wb maj mam soj ntsuam mus seb zoo li cas, seb puas yog li cov niam txiv laj mej pej xeem no hais ntag lauj. Ces tus thawj txiv tswv zos los tias Nkaj Tswb thiaj li hais tias, Li ntawd mas koj yuav tsum saib xyuas koj niag ntxhais na. Tam sim no ces ua rau kuv poob ntsej poob muag tag npaum li no lawm. Kuv puas yog ib tas ib tug txiv xeev laus na, kav zej kav zos na, es ua cas ua qhov twg los kuv kuj tsis paub, dab tsi los tsis paub tag nrho li. Tsuas hnov lawv pem toj ntsam hav cav nrho nrauj li ntawd xwb, yog li cas tias tam sim no txij hnub no tod koj yuav tsum tau saib xyuas koj niag ntxhais no kom zoo na. Koj puas paub hais tias dab laug thiab kuv peb twb sib tham tag lawm. Lub hli xiab 15 tom ntej no ces lawv yuav tuaj qhaib nws rau dab laug tus tub no na. Yog li ntawd tam sim no txij hnub no tod koj cia li soj ntsuam thiab hais nws kom nws tsis txhob mus ntsib tus tub pluag txom nyem khaub hlab tus ntawd na. Es yog li ntawd kuv kav tsij mus soj ntsuam ib puas tsav yam seb zoo li cas, es cia li los qhia rau kuv txiv na. No ntag lauj, ces leej niam kuj txawm tias, Aw, li ntawd mas ces yuav nyaum luaj lauj. Ces leej txiv kuj txawm hais tias, Nyaum dab tsi na, qhov no yeej yog tiag tiag hos, tsis yog hais tias nyaum na. Txij no los tau koj kav tsij mus soj ntsuam seb zoo li cas, es cia li los qhia rau kuv. Ces leej niam kuj txawm tias, Aw, ua li ntawd los mas paub lawm os. Leej niam no mas nws kuj tsis tshua tuaj leej txiv tog thiab no. Ces leej niam kuj txawm teb tib tug npo tawm rawv li ntawd rau thiab, nrhiav tib suab loj loj li ntawd rau thiab ne yom. Ces twb nyob los rau ib ntus tom qab no, Paj Yeeb kuj mus nrog Tub Yaj nkawd ua liaj ua teb txaus ces nws kuj los tsev. Nyob los muaj ib hnub ntawd ces Paj Yeeb niam thiaj li hais rau Paj Yeeb tias, Me ntxhais, los tom no kuv muaj lus xav nrog koj tham ob peb lo lus. No ces thaum no Paj Yeeb kuj txawm hais tias, Aw, li ntawd. Ces Paj Yeeb kuj txawm los zaum rau ntawm Paj Yeeb niam ib sab. Ces Paj Yeeb niam kuj txawm hais tias, Tau ib ntus no koj pheej mus laij dab tsi lawm, cas tsis pom koj los tsev kiag li? Koj paub tias hauj lwm hauv vaj hauv tsev ntau kawg nkaus li cas no, es koj pheej mus laij dua twg lawm? Ces Paj Yeeb kuj txawm tias, Ob, kuv twb tsis mus dab tsi ne, kuv mus saib kuv cov phooj ywg xwb os. Ces leej niam kuj txawm tias, Tsis txhob dag li ntawm koj, kuv paub tias koj yuav mus dab tsi los mas. Kuv niam kuv, kuv yog tus yug koj ces koj ua dab tsi los kuv yeej paub li mas, kav tsij qhia tseeb tseeb los xwb os. Tsam ib ntsis koj txiv paub ces koj txiv muab hlais thiab na. Ces thaum no Paj Yeeb saib zoj tsis tau, ces Paj Yeeb kuj txawm tias, Tiag tiag ho, kuv mus saib kuv cov phooj ywg xwb thiab mus nrog kuv cov phooj ywg lawv pauv zog ua teb lawm xwb os. Ces Paj Yeeb niam kuj txawm tias, Nws tus me ntxhais tsis txhob hais li ntawd mog, nws tus me ntxhais ua dab tsi nws yeej nkag siab kawg. Ces Paj Yeeb niam kuj txawm hais li ntawd rau Paj Yeeb thiab ces Paj Yeeb kuj txawm tias, Yog tias koj xav paub no ces kuv mam qhia rau koj thiab tias kuv mus nrog Tub Yaj pauv zog ua liaj ua teb xwb, nyob rau nram lub zos roob hav qhuav nrad ntag lauj. Ces thaum no nkag kiag rau Paj Yeeb niam thiab Paj Yeeb txiv nkawd lub hom phiaj ntag lauj. Ces thaum no Paj Yeeb niam kuj txawm hais tias, Yog li ko ces ua li no na, txij no los tod koj koj tsis txhob mus lawm, vim tias lawv ib tsev neeg txom nyem kawg nkaus li, ces tsis xav kom koj mus tau lub neej txom nyem. Es li ntawd txij no los tod ces koj kav tsij los nyob vaj hauv tsev no seb 15 tom no xwb, dab laug lawv twb yuav tuaj nqis tsev qhaib koj rau dab laug tus tub. Thaum no peb yeej hnov dheev tias dab laug lawv tuaj qhaib nws rau lawm ces nws cia li chim siab thiab nws cia li khiav mus lawm. Ces nws kuj txawm hais tias, Ua yog, yog tias hais li ko xwb ces kuv tsis mus nrog koj tham, kuv mus hauj lwm lawm. Ces Paj Yeeb txawm dhos nkaus tau lub kawm ces Paj Yeeb thiab Tsab Txuas ces Paj Yeeb cia li tuam phov ntws tuaj mus rau nram teb lawm lauj. Ces Paj Yeeb niam kuj tsis xav ntau thiab, ces Paj Yeeb niam kuj txawm rov qab los mus ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev zoo nkaus li qub. Thaum uas Paj Yeeb tuaj txog rau nram teb no ces nws tu siab kawg nkaus, tuaj zam ib leeg nyob rau ncauj tsev tej no kuj quaj kawg nkaus li. Nws thiaj li tau quaj quaj li ntawd tag ces nws thiaj xav txog lub neej yav tag ua cas txoj moo phem luaj, ces nws thiaj li quaj li ntawd ces nws thiaj li tsis ua teb ne yom. Ces nyob rau hmo ntawd nws thiaj li khiav tuaj mus rau nram lub zos Rooj Hav Qhuav uas yog nram Tub Yaj lawm. Ces thaum uas nws tuaj txog rau nram Tub Yaj ces Tub Yaj thiaj li hais rau nws tias, Yog muaj teeb meem dab tsi ua cas hnub no koj yuav quaj ua luaj thiab muaj kev tu siab dab tsi los kuj qhia rau kuv thiab, vim tias koj muaj kev nyuaj siab no ces kuv los kuj muaj kev nyuaj siab thiab nkaus thiab. Ces thaum no Paj Yeeb kuj txawm tias tsis muaj dab tsi thiab, thiab tias nco nco koj thiaj li tuaj no xwb, kev nyuaj siab no ces tsis muaj dab tsi os. Paj Yeeb kuj tsis qhia ntau tshab ntau yam rau Tub Yaj thiab. Nyob los muaj ib hnub ntawd ces Paj Yeeb thiab Tub Yaj nkawd kuj txawm mus ua si nyob rau puag nram ib qhov chaw zoo nkauj kawg nkaus li os. Ces Paj Yeeb thiaj li tau hais rau Tub Yaj tias, Ab Tub Yaj, yog tias ib hnub twg ho tsis muaj kuv lawm no, koj puas tu siab rau wb txoj dab neeg, yog tias lub neej tiav tag los thiab? No ces Tub Yaj kuj txawm tias, Ua cas koj thiaj li ko? Yog tias tsis muaj koj lawm es kuv yuav ua cas nyob no? Yog tias nyob ces yuav tsum ob leeg nyob, muaj kev nyuaj siab dab tsi los ob leeg yuav tsum tiv, muaj kev zoo siab los ob leeg zoo siab thiaj li hos. Es yog li cas tiag es koj hais li ko? No ces Paj Yeeb kuj txawm hais tias, Os, tsis muaj dab tsi thiab, twb yog qhov no kuv los hais xwb. Ces Tub Yaj kuj tsis xav ntau thiab no yom. Ho yog li ntawd Paj Yeeb no ces kev hais kev quaj, kev hais kev quaj ces Tub Yaj kuj so so Paj Yeeb kuj mus tias tsis txhob quaj, kav tsij ntsia mus, nej tso lub ntiaj teb no dav li dav loj li loj, tsis txhob quaj, yeej muaj qhov chaw twg ces yog xwb mas. Ces thaum no Paj Yeeb kuj zoo siab thiab. Thaum uas hnov tias Tub Yaj hais li ntawd tag ces nws kuj txawm tsis xav ntau thiab ces nws kuj txawm ntsia zog lawm. Ces nkawd kuj txawm rov qab mus sib tham, zom sib tham nyob rau ntawm ib thaj chaw uas zoo nkauj kawg nkaus li, nyob rau ntawm ib lub fab paj no yom, zoo nkauj kawg nkaus li os. Lawv ncig ncig ua si ntawd txaus ces nkawd mus saib Hmoob tej liaj tej teb ces zoo nkauj kawg nkaus li. Pom tej noog, tej kab npaim tej ces ya ntsuag qees ntxais paj rau ub rau no, ho tej noog ces ya quaj cuag li cas tsheej phaum tsheej phaum sib raws pem dag mus rau ub rau no xwb lauj, kho siab zim xwb ntag. Ces twb nyob tau ib nyuag nyuag ntu tom qab no, ces nyob los muaj ib hnub ntawd ces Tub Yaj thiab Paj Yeeb nkawd ho tsis nyob ua ke lawm. Paj Yeeb no ces nws kuj txawm rov qab los rau tom lawv zej lawv zos lawm, ho nyob li ntawm Tub Yaj no ces nws kuj tseem nyob tom vaj tom tsev nyob zoo li nkaus li quaj. Ces nyob rau muaj ib hnub ntawd ces dab laug thiab dab laug tub ntawd twb tuaj lauj, tuaj nqis tsev hais Paj Yeeb no ntag lauj. Thaum no Paj Yeeb tseem nyob rau ntawm qhov rooj tseem khawv khawv ntxhib txhuv nyob rau ntawd, nyob rau tau mus 10, ho dab laug nkawd no ces nkawd tuaj qhov rooj tag tuaj no yom. Ces Paj Yeeb no ua cas Paj Yeeb nyob rau mus 10 khawv ntxhib txhuv. Ces Paj Yeeb no tham luj loos luj loos luj loos hauv tsev ces Paj Yeeb mam li los saib zog ua cas tsis yog leej twg ces txawm yog dab laug nkawd xwb ntag lauj. Thaum no Paj Yeeb kuj tsis xav ntau thiab kuj xav tias ntshe tuaj saib lawv zoo li yam tag los thiab xwb no. Ces Paj Yeeb kuj txawm mloog mloog lawv tham ib pliag zog, Paj Yeeb saib zog ntshe tsis tau lawm, Paj Yeeb thiaj li xub kab khiav lauj. Paj Yeeb thiaj li hais tias, Ub, zaum no ntshe zaum uas raws li zaum uas kuv niam hais rau kuv ntawd tiag pob, yog tsis tau lawm lauj li no. Ces Paj Yeeb thiaj li tuam qhov ntws tuaj mus rau tom Paj Yeeb ib tug niam hluas na yom, ib tug niam hluas kwv tij, ces nws thiaj li tuaj hais, mus hais rau nws tus niam hluas kwv tij ntawd hais tias kom nws pab mus hais rau Tub Yaj kom Tub Yaj tuaj mus ntsib nws nyob rau puag pem lub hauv tsua qaum ntuj na yom. Ces thaum no nws tus niam hluas kwv tij ntawd thiaj li tias, Li ntawd es muaj teeb meem dab tsi? No ces Paj Yeeb kuj txawm tias, Tsis muaj teeb meem dab tsi os, es koj thov koj pab mus hais rau nws kom nws tuaj ntshe tau na, nyob rau pem lub hauv tsua qaum ntuj no. Ces thaum no Paj Yeeb tus niam hluas ntawd thiaj li tuam qhov ntws tuaj rau nram lub zos Roj Qhuav ces nws thiaj li tuaj hais rau Tub Yaj tias kom Tub Yaj mus ntsib Paj Yeeb nyob rau pem lub hauv tsua qaum ntuj es Paj Yeeb muaj lus nrog nws tham no. Ces thaum no Tub Yaj hnov dheev ntawd ces Tub Yaj thiaj li tuam qhov ntws tuaj mus lauj. Tuam qhov ntws tuaj mus txog kiag rau puag pem lub hauv tsua qaum ntuj uas raws li hais tiag lauj. Lub hauv tsua qaum ntuj ntawd no mas yog ib lub qhov rooj uas loj thiab siab kawg nkaus li os. Qhov siab mas ntshe siab thaj tsam li 20 tawm lub pov tsev los yog tias 30 tawm lub pov tsev, tsev tej ntawd saud. Ces ib lub siab kawg nkaus li nyob rau hauv ces yog ib tug niam dej loj kawg nkaus li thiab. Nyob rau puag saud no mas txoj kev uas yuav mus rau puag saum lub hauv tsua ntawd no mas ib qho uas ntxhab kawg nkaus thiab mus nyuaj kawg nkaus li. Ces thaum no Tub Yaj kuj txawm mus txog rau saud ces twb pom Paj Yeeb nyob rau saum hauv tsua saud lawm. Ces thaum no Tub Yaj tuaj txog rau ntawm no ces Tub Yaj thiaj li tias, Muaj teeb meem dab tsi cas koj tsis tuaj ntsib kuv, ntshe kuv nyob rau nram tsev es koj tuaj rau puag pem tej hav zoov no, es muaj teeb meem dab tsi tiag koj qhia me rau kuv. No ces thaum no Paj Yeeb kuj txawm quaj quaj hais tias, Tub Yaj, zaum no ntshe yuav tsis sib tau li txhua txhua zaus lawm thiab. Yog tias tiam no tsis tau koj lawm ces kuv mam li los hlub koj nyob rau lwm tiam mog. Ces thaum no Tub Yaj hnov dheev tias Paj Yeeb hais tib co lus tu siab ntawd xwb. Ces Tub Yaj kuj txawm hais tias, Ua cas koj thiaj hais li ko? Nyob rau tiam no thiab tiam ua ib muaj moo tshaj plaws lawm, cas koj tseem hais li ntawd thiab? Ces Tub Yaj kuj txawm nug li ntawd hais li ntawd rau Paj Yeeb ces Paj Yeeb kuj txawm tias, Yeej yog li koj hais los mas, tiam sis nyob rau tiam no ntshe ib txoj moo tsis duav thiab los cas. Tam sim no niam thiab kuv txiv ntawd nkawd twb muab kuv qhaib rau dab laug lawm. Tam sim no dab laug lawv twb tuaj nyob hauv tsev, nkawd tsis hais kuv lawm, es kuv thiaj li tuaj nyob rau puag pem hauv tsua no, kom koj tuaj ntsib kuv nyob rau pem no es kuv muaj lus nrog koj tham xwb no. Li ntawd thaum no Tub Tub Yaj no dhia tias dab laug lawv tuaj qhaib los tias tuaj nqis tsev hais Paj Yeeb no lauj. Ces Paj Yeeb kuj txawm rov qab hais ntxiv tias, yog tias koj hlub kuv tiag ces koj puas kam nrog kuv ib tib plhaw ntawm lub hauv tsua no mus puag hauv, es mam li rov qab los yug dua tshiab, mam li sib hlub dua tshiab lawm xwb os. Ntawm tam sim no ntshe yus tsis muaj txoj moo li txhua zaug lawm. Es yog li ntawd, yog tias koj hlub kuv tiag no ces koj nrog kuv sib pus khiav mus kom deb deb los yog tias sib pus dhia qhov no mus hauv kom ploj ntsig hauv lub ntiaj teb no mus lawm xwb. Tam sim no kuv xav ces tsis tshuav ib txoj kev twg lawm. Tam sim no niam thiab txiv lawv los tsis tab tom tuaj raws wb lawm thiab, tab tom tuaj raws kuv lawm thiab. Es yog li ntawd tam sim no tsuas tshuav koj nyob rau ntawm no xwb, es tiam neej no ces koj li thiaj li yog tus uas kuv hlub tshaj plaws nyob rau kuv lub neej. Yog tias koj tsis hlub kuv no ces vim tias thov kom tsis txhob los sib ntsib lawm mog, vim tias sib ntsib los twb tsis muaj txoj moo sib tau. Yog tias tiam no koj yeej hlub kuv tiag tiag no ces koj puas kam nrog kuv ib tib plhaw qhov no mus hauv kom ploj ntsig hauv lub ntiaj teb no mus, es thiaj li tsis muaj txoj niag kev hlub siab ntxhov plawv los nkag hauv ib lub neej os Tub Yaj. Ces thaum no Tub Yaj kuj quaj kawg nkaus li, ces Tub Yaj kuj txawm hais tias, li ntawd los tau kawg, nyob rau tiam neej no ces koj thiaj li yog tus kuv hlub tshaj plaws xwb. Es yog tias tiam no tsis tau koj lawm ces kuv tsis txhum ua neej. Es yog li ntawd ces los ib sib pus dhia qhov no mus hauv es kom ploj ntsig hauv lub ntiaj teb no mus, es thiaj li tsis muaj txoj niag kev hlub siab ntxhov plawv los nkag rau hauv ib lub neej os, es mam li mus sib ntsib sib hlub nyob rau lwm tiam mog. No ces thaum no Tub Yaj thiab Nkauj See nkawd txawm sib tham li ntawd sib khav quaj li ntawd ib nyuag pliag zog, ces Tub Yaj kuj txawm daws tau nws txoj siv nyob rau ntawm, ua ntawm lub duav los na yom, txoj siv liab os, thiaj li los khi Tub Yaj thiab Nkauj See nkawd ob leeg. Ces nkawd thiaj li mus rau puag nram qhov hauv tsuas siab siab tshaj plaws li thiab qhov uas nkawd npaj nkawd yuav mus rau hauv no ntag hos. Ces nkawd thiaj li mus rau puag nrad ces nkawd tseem sib kawg quaj li ntawd ua cas tos nco xwb, twb hnov Paj Yeeb niam thiab Paj Yeeb txiv lawv twb nthe hib huaj twb txog puag pem ub no lauj. Thaum no Paj Yeeb niam thiaj tias, Me ntxhais, cia li los tam sim no, koj ua dab tsi li ko? Ces thaum no Paj Yeeb pom tau tias nws niam thiab nws txiv lawv tuaj txog rau ntawd lauj, thiab nrog rau Tub Yaj niam thiab Tub Yaj txiv lawv thiab os. Ces nyob rau thaum tias Paj Yeeb niam thiab Paj Yeeb txiv saib zoj tsis pom Paj Yeeb lawm ces Paj Yeeb niam thiab Paj Yeeb txiv lawv thiaj li nrhiav zoj zeeg Paj Yeeb ces thiaj li mus ntsib tau tus uas Paj Yeeb tus niam hluas uas Paj Yeeb hais mus hais rau Tub Yaj niam thiab Tub Yaj txiv nkawd. Ces lawv thiaj nug rau tus ntawd ces tus ntawd thiaj li qhia rau lawv tias nws kom Tub Yaj mus ntsib nyob rau puag pem lub hauv rau qaum ntuj lawm no ces lawv thiaj li mus sib tw mus dhia mus nrhiav pem seb saib pem seb puas pom li cas no lauj. Ces thaum no lawv kuj txawm tso xov tuaj mus rau Tub Yaj niam thiab Tub Yaj txiv lawv thiab hais tias tam sim no ob tug me nyuam sib pus khiav mus nyob rau puag pem lub hauv rau qaum ntuj lawm. Es li ntawd sawv daws cia li tuaj mus sib pab cheem seb tsam nkawd mus txog nkawd txoj sia zoo li cas nyob rau pem no lauj. Ces thaum no Tub Yaj niam thiab Tub Yaj txiv nkawd hnov dheev li ntawd ces Tub Yaj niam thiab Tub Yaj txiv nkawd kuj txawm tuam phov ntwv tuaj mus thiab lauj, lawv kuj txawm sib tw dhia tuaj mus os. Thaum uas Tub Yaj thiab Nkauj See nkawd los yog tias Paj Yeeb nkawd nyob rau daim puag nram qab rua, nram hauv rua nrad, ces Tub Yaj niam thiab txiv lawv kuj txawm tuaj txog rau ntawd ces Tub Yaj niam thiab txiv kuj txawm tias, Kuv tub, tsis txhob li koj, rov qab los es peb mam li sib daws, yeej tsis muaj qhov kev uas raws nej taug xwb. No ces nyob rau thaum ntawd Tub Yaj thiaj li hais rau nws niam thiab nws txiv tias, kuv tsis los lawm, kuv ua nej tsaug ntau uas tiam no kuv yug tau yug los ua nej tub ib zaug los kuv twb ua tsis tau ib yam dab tsi zoo pub tau rau neb. Es yog tias lwm tiam muaj tiag no peb mam li rov qab los ua txiv ua tub dua mog kuv niam thiab kuv txiv. Ho nyob li ntawd Paj Yeeb los Paj Yeeb kuj hais tib yam nkaus li ntawd thiab. Paj Yeeb kuj quaj kawg nkaus li ntawd rau Paj Yeeb niam thiab Paj Yeeb txiv thiab tub tub siab kawg nkaus. Ces nkawd tib plhaw ntawd mus haus lauj, tib plhaw ntawd mus rau puag hauv qab tsuas lawm. Thaum no cov niam txiv lab npwb xeem ntawd thiab Tub Yaj niam thiab Tub Yaj txiv thiaj nrog rau Paj Yeeb niam thiab Paj Yeeb txiv nkawd kuj txawm tias, me ntxhais me tub. No ces nkawd kuj txawm dhia, nkawd tib sub nrov li ntawd xwb lauj. Thaum no lawv mam li mus saib puag hauv qab tsuas ces thaum Tub Yaj thiab Nkauj See nkawd li tias Paj Yeeb nkawd ob lub cev tuag nyob rau puag hauv no ces lawv kuj txawm muab sib pab coj mus ua dab qhuas lawm xwb lauj. Thaum no Paj Yeeb niam thiab Paj Yeeb txiv nkawd kuj txawm hais tias, hais rau Tub Yaj niam thiab Tub Yaj txiv tias, cov poj ntxoog li ntawd ces ntshe twb muab ob tug me nyuam coj los sib txis ua niam txiv lawm. Twb tsis paub li ntawd es tam sim no zoo li no lawm ces nkawd los thov txim Tub Yaj niam thiab Tub Yaj txiv nkawd, ho Tub Yaj niam thiab Tub Yaj txiv nkawd los kuj tsis xav ntau thiab, vim tias lawv ib tsev neeg uas muaj txiag nplua nuj, ho Tub Yaj niam thiab Tub Yaj txiv lawv ces ho yog ib tsev neeg txom nyem xwb. Ntawd ces yeej tsis tsim nyog lawm. Ces Paj Yeeb niam thiab Paj Yeeb txiv nkawd kuj hais lus thov txim li ntawd tag ces lawv txawm faib ob tug neeg ntawd nyias coj nyias mus ua nyias dab nyias qhua lawm lauj. Lawv kuj txawm muab Paj Yeeb thiab Tub Yaj nkawd ob lub cev tuag coj los ua dab qhuas tau peb hnub peb hmo tag ces lawv kuj txawm coj mus faus tag muab zais tag lawm lauj. Ces nyob li Tub Yaj thiab Nkauj See nkawd txoj me kev hlub peb tiam ces nyob rau tiam ob no ces nkawd kuj tsis sib tau thiab. Es yog li ntawd nyob li noob me ntawm no ces kuv kuj muab tham los tso tseg txij li no xwb na yom. Vam thiab cia siab hais tias nej cov uas mloog los nej yuav tsis ntaus nqi xav li cas rau kuv. Es yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua nyob rau ntu txuas ntxiv tom ntej no seb thiab tiam tshiab tom ntej no seb nkawd ho puas yuav tau sib hlub, sib yuav sib qaws ua niam txiv. Es yog li ntawd peb mam li sib cog mloog ntu uas yuav los tom ntej no, es mam li nyob zoo nej, es ua tsaug ntau mog kuv ib tsoom me phooj ywg nco qab ntsoov tsa tus ntiv tes pub rau kuv thiab nyem lub tswb pub rau kuv, koj thiaj li yog tus uas yuav txais ntu uas yuav los tom ntej no los yog tias kuv cov dab neeg tshiab uas yuav tawm sai sai tom ntej no. Es yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm ntu es ua tsaug ntau mog kuv cov me phooj ywg.